kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Mera Kuɔt Agany, nyam ɛ tɔt ɛ ca wäŋ kɛ ca kɛ mut kiɛ ca wäŋ kɛ dee lɔl ɛ gua̱n. Ɛ jɛn ni ɛn cä gua̱r cä pälikä kɛ lat ɛ jiäk ɛ cɛ lät kä, cä gua̱r cä pälikä, cia Kuɔt cɛ jɛ la̱r, ji̱ luaak Kuɔth ti cual kɛ Kongran Stone International Church rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ɛn daan in ca jɛ moc, kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni wɛl dollar. Kä ɣöö tɔ ba medical, kiɛ wal tin kɔn ba waŋdɛ ba jɛ lat kɛ kɛ, ba kɛ yuɔr piny thi̱n. Ca jɛ lat, church pastor mi cɔal Peter, kɛn in kɔn tin yuɔr kɛ yio̱w ti 10,000 kiɛ ki̱ni da̱ŋ wɛl dollar. Kä ba waŋ nyam mɔ ba jɛ rialikä rɛy wec.